efektiivsus, mis see on? Et meil on tänapäeval tegelikult ju väga vähe aega. Ja meie konkurentsiolukord on ülikeeruline, mis tähendab seda, et me peame kogu aeg mõtlema, kuidas elada efektiivselt ja see ei alga mitte ainult ärist või ettevõtmisest, vaid juba kuskilt perekonnast peale. Me mõtleme kogu aeg, kuidas efektiivselt lapsi kasvatada või abikaasaga suhelda. Ja me mõtleme teisipidi, kui me mingit äri teeme, siis kuidas efektiivselt majandada või teistpidi, kuidas efektiivselt loodust kasutada või keskkonda hoida. Et selles mõttes elame me väga keerulisel ajal. Ja üks tavaline ettevõtja visualiseerib enda kauge eesmärgi ära. Ja Eesti Energia on väga selgelt seda teinud. Ja kui sa seda visiooni nagu oled enda jaoks sõnastanud, siis tegelikult ju pead sa ka mõtlema sellele teele ehk strateegiale, kuidas sa sinna visioonini jõuad. Ja tee tekkis minu jaoks selline hea sümbol, et teed on võimalik ehitada nii ja naa. Aga see tee tuleb ehitada niimoodi, et ta ei ristuks keskkonnateega. Ja see ristumine on maru lihtne tulema, kui sa tee ehituse algus seda nagu ei arvesta. Ja mis tähendab seda, et tegelikult üks korralik ettevõtja, eriti kui ta tegutseb suurtööstuses või põlevkivitööstuses, peab ehitama ühe raja kõrvale oma teele. Ja see rada on keskkonnarada. Siis me suudame liikuda ohutult, kiiresti ja me ei ristu. Vähemasti meil ei tule üllatusena olukorrad, kus keskkonnast võiks tekkida mingi probleem. Nii et sellele Eesti Energias me pidevalt mõtleme ja ma arvan, et keskmine Eesti ettevõtja ei saa põhimõtteliselt edukalt äri ajada, kui sa kogu aeg sellega ei arvesta. Nüüd, kuidas me arendame oma ideid ja mõtteid? Meil on omapärane hoiulaegas või ideepank või nimetame seda kuidas tahes. Aga seal on olnud või läbi käinud või juba projektideks saanud circa 500 ideed. Ja selle hoiulaeka või nii-öelda uurimislabori põhifunktsioon on see, et initseerida pidevalt inimesi mõtlema, et kaasata võimalikult palju häid ideid. Ja ta tegelikkuses näeb ka välja selline, et sa käid nagu pangas, käid vahepeal selles asseteid sisalduvas ruumis, vaatad nad jälle üle ja leiad taaskord, et sealt on midagi võimalik rahaks teha. Ja minu hilisemas nagu tuleb juttu ka rehvihakkest ja see oli üks just selliseid ideid, kus juba varem 90-ndatel tegelikult rehvide kasutust koos põlevkiviga on katsetatud, sinna paika jäetud ja see on uuesti üles korjatud ja täna töös. Või mis iganes ideed siin ennelõunasel sessioonil küsitud tuhakasutus. Ma olen veendunud, et ühel hetkel, kui me siseneme jälle sinna, kus me neid mõtteid hoiame, siis me üks hetk leiame, et vaadates seda asja teise nurga alt, et see on võimalik. Ja võib-olla näitena veel, et tegelikult kütused on väga suur tükk kogu põlevkivitööstuses ja me võime siin loetleda hulgaliselt neid üles. Siis näiteks praegu meil on käsil üks projekt, kus me analüüsime väga sügavalt seda, mis me enne oleme teinud, erinevaid katseid, erinevaid kooskasutusi, erinevaid mõjusid tootmise efektiivsusele ja sealhulgas heitmetele ja püüame sellest tekitada uue olukorra, kus me iga üksiku tootmisüksuse kaupa leiame sellele tootmisüksusele, olgu tõis õli tootmine või elektrienergia tootmine, sobiliku kütuse segu, arvestades kõiki asjaolusid, sealhulgas keskkonna aspekte väga tõsiselt. Või näiteks teine idee, kus me, ja mis on täna ka juba projektiks saanud, kus me peagi sulguvasse, sest aeg on kiire kuluma,
Estonia kaevandusse mõtleme ja plaanime rajada pumphüdroelektrijaama. Ja mis räägib nagu mitut keelt jällegi, et ühelt poolt me kasutame kõrvalsaadust ehk aherainet ja teiselt poolt me võtame aktiivsesse kasutusse endise kaevandusala ja võib-olla jällegi oleme paremas konkurentsiolukorras, kus meil on võimalik selle pumphüdroelektrijaama kaudu müüa uusi tooteid, teenida sealt uut raha, kas siis bilansienergia turule, öise päevase tariifi püüdmise turule või miks ka mitte sageduse hoidmise turule. Nii et tekivad nagu uued perspektiivid ja on hea rutiin paika pandud, kuidas me neid mõtteid kogume ja edasi arendame. Nüüd võib-olla natuke detailsemalt paarist projektist. Üks nendest on siis põlevkivigaasi kasutuse suurendamine Eesti elektrijaama 8. plokis. Ja siin on ka nagu tegelikult, kui asjale otsa vaadata, siis kaks väga sellist keskkonnahoid ja efektiivsus, majanduslik efektiivsus koos. Ja tavaliselt enamjaos projektides nad ongi koos, et neid nagu väga eraldi ei eksisteeri. Et me siin siis praegu just ehitatakse 8. plokki ümber, Voster-Wheeler on seal peatöövõtja ja toimub see, et kui õlitootmisprotsessist tekib põlevkivigaas, siis seda on võimalik keevkihtkatla ülesviimisel selle kasutuse mahu suhtes on võimalik tekitada olukord, kus me siis võiksime tolmpõletuskateldest, selle asemel, et kasutada neid tolmpõletuskateldes, kasutame keevkihtkatlas 8. plokis. Mistõttu tekib olukord, kuna meil turud on väga kõikuvad, siis sealt kaudu me oleme märksa efektiivsemad elektri tootmise osas ja ladestame vähem siis tuhka mäkke, mis selles vaates siin 100 000 tonni vähem on siis 15%. Ja sellel projektil on oma algus ja lõpp. Eelmise aasta sügisel sõlmiti ümberehitusleping ja nüüd siis augustist kuni novembrini toimub ehitus. Järgmise aasta alguses on sellised testi- ja katseperioodid ja augustiks võiks öelda, et on töö tehtud. Täna on projekt ilusti ajakavas, kõik nagu toimib ja loodame, et saame edukalt sellega lõpule. Nüüd teine näide, mis hommikul kõlas ka Aado Lõhmuse välja öelduna, kui üks väga oluline projekt on kasutatud rehvide ümbertöötlemine ja Eesti Energia koos Keskkonnaministeeriumiga on täna seda projekti tegemas. Eestis teatavasti tekib juurde kuskil 12 000 tonni rehve. Me teame täna, et ladustatuna mõneti ebaõnnestunud rehvikäitlusest on võib-olla veel 3 korda nii palju Eestimaad pidi laiali. Ja miks me selle projekti nagu käsile võtsime, oli see, et meil on ühelt poolt tõesti vana kogemus, kuidas see töötas ja teiselt poolt see projekt kannab kindlasti ka väga suurt missioonitunnet Eesti keskkonna suhtes, nii et ja nii me alustasime. Ja kui nüüd nagu nendele rehvidele otsa vaadata, mis nad iseenesest on, et siis selgelt 3 komponenti, siis kummi, metalli ja tekstiili nad endast sisalduvad ja ütleme nii, et kui nad on loodusest sellises tahkes olekus, siis võib-olla väga suurt probleemi peale visuaalse
võib-olla ei olegi, sest nad ei lagune nii hästi. Aga halvaks läheb lugu siis, kui need põlema lähevad. Et siis tekib väga tõsine õhureostus ja lekkimine pinnasesse. Nii et selles mõttes on tegemist väga selgelt probleemtootega ja see tuleb tõsiselt teadvustada. Eestis on siis ka tootjavastutusorganisatsioonid, täna vist küll üks, rehviringlus ja viimane seis on see, et need rehvide maaletoojad või tootjad siis tasuvad rehvide käitlemiseks 120 eurot tonni kohta, mis tõusis hiljuti, oli siin 80 euro kandis. Ja see raha peaks siis võimaldama ümber töödelda keskkonda hoidvas vormis koguda, ümber töödelda ja nii edasi. Nüüd, mis see rehvihake või rehv ise siis on, et ta on väga palju energiat sisaldav, 4 korda rohkem kui põlevkivi ja 34 megatšauli kilogrammi kohta, põlevkivi 8 megatšauli kilogrammi kohta. Ja me oleme tänaseks selle aasta jooksul läbi viinud 3 etapis katsed, kus me segame põlevkivi ja rehvihakke ja me oleme neid läbi viinud 2 seadmel, Enefit 140 ja 280. Oleme tellinud meie tegevust jälgima, ostnud tegevust jälgima sõltumatud laborid Ramboll Soomest, Tehnikaülikool, kompetentsikeskus, kes siis vastavalt vaatavad, mis toimub õhuheitmetega, mis toimub tootega ja võime öelda, et pürolüüsprotsessis kuni vastavalt siis 140 kuni 4% ja 280 kuni 8% asi toimib. Ei ole märkimisväärseid, lõpuni ei ole aruanne veel kirjutatud, aga ei ole märkimisväärseid piirnormide ületamisi. Ja õli kvaliteet ei muutunud samuti. Nüüd väike film sellest ka, mis me siin oleme teinud. Probleem. Eestis tekib aastaga 12 000 tonni vanarehve. Euroopas tekib aastaga 4 miljonit tonni vanarehve. Loodusele on see suur õnnetus, sest rehvid on väga püsivad ja ei lagune loomulikul teel kiiresti. Probleem võib aga osutuda veel mitmeid kordi tõsisemaks, kui mõni vanarehvide ladustuskohtades peaks süttima, sest rehvide põlemisel tekib tõsine õhu, vee ja pinnareostus. Näiteks Tartus Raadil asuva Eestis suurima vanarehvide ladustuskoha põlengul oleks halbade tuuleolude korral vaja evakueerida kõik linnaelanikud. Lahendus. Enefit tehnoloogia on maailma parim tahkest materjalist põlevkivist kütuse eraldamiseks. Vanarehvid sisaldavad 4 korda rohkem energiat kui põlevkivi. Eesti Energia on leidnud viisi, kuidas rakendada Enefit tehnoloogiat, et vanarehvides peidus olevat energiat efektiivselt ära kasutada. Protsess ise näeb välja selline. Kõigepealt töödeldakse vanarehvid rehvipuruks, mille käigus eraldatakse sellest metall ning tekstiil, mis lähevad omakorda taaskasutusse. Rehvipuru saadetakse õlitehasesse, et seda kasutada kütuse komponendina. Põlevkiviga segades läbib rehvipuru termokeemilise protsessi, mille tulemusena eraldatakse sellest energiaväärtuslik kütus. See võimaldab ühe õlitehase poolt aastas töödelda kuni 100 000 tonni vanu rehve. Kuna Eestis tekib aastas 12 000 tonni vanarehve, võimaldab Enefit tehnoloogia täies mahus kasutusele võtmine lahendada vanarehvide probleemi mitte ainult Eestis, vaid ka lähiriikides. Eesti Energia. Loome koos uue energia.
et selleks, et me saaksime üldse neid katseid teha, oli vaja meil teatud lubasid ja meie eesmärk oli tõestada seda, et meie põlevkiviõli on tegelikult sama toode, mis ta oli ka ilma rehvihaket lisamata, sisuliselt sama toode ja me pidime tõestama ka seda, et rehvihake lisamisel mingeid hälbeid, õhuheitmete ja muid keskkonna piirnorme me ei ületa. Ehk et ülesanne oli väga ambitsioonikas ja me saime siis 2016. aasta Euroopa Kemikaaliametilt katseloa arendustegevuseks, kus meil lubati 5 aasta jooksul siis katsetada rehvihaket koos põlevkiviga ja Keskkonnaamet väljastas meile loa katsete läbiviimiseks 1000 tonni vanarehvidega. See kogus ei ole muidugi märkimisväärne, arvestades sellega, mis täna üle Eesti laiali maas vedeleb. Aga see oli see stardipositsioon, kus me startisime ja 3 etapiga. Nüüd, kuidas edasi? Edasi ei ole ka lihtne, et me peame kõigepealt Nominee konsult kirjutab meil nende katsete tulemuste kohta aruande ja me peame liikuma tegelikult 2 suunas, et üks on jäätmete lakkamise osas ja teine kõik see, mis on selle toote registreering, mis käib läbi Euroopa Kemikaaliameti ja jäätmete lakkamise osas mõlemal suunal me väga palju loodame. Me oleme väga hästi täna koostööd teinud selle projekti raames Keskkonnaministeeriumiga ja kõigi nende partneritega, kes on meil aidanud seda projekti läbi viia ja me loodame väga palju ka edasi, et me Keskkonnaministeeriumi abil suudame need 2 järgnevat sammu veel astuda, et kuskil võib-olla järgmise aasta keskpaigaks olla valmis tööstuslikuks tootmiseks koos siis põlevkivi ja rehvihakkega õli tootmiseks. Kui me kasutame kas või seda määra, mis meil täna on enam-vähem tõestatuna, siis see kogus, mis on, milliseid võiks rehve nagu tootmisesse, tööstuslikku tootmisesse panna, siis see võib olla seal 200-300 000 kandis. Ja kõigepealt siis jäätmete lakkamise eelnõu, kui see on olemas, siis see läbib Euroopa Komisjonis oma läbivaatamise aja ja kooskõlastatuna siis kehtestatakse Keskkonnaministeeriumi poolt. Ja toote registreeringu osas, mis seisneb selles, et see toode ei oleks nagu tervisele ohtlik ja ei sisaldaks midagi sellist, mida seal olema ei peaks, siis toimub läbi REACH registreerimisprotsessi kui toode ja peale seda siis väljastatakse asjakohane registreering sellele tootele ja me võime hakata seda toodet kasutama. Täna me kasutame seda siis Eestis talveperioodil ja eriti palju siis kasutasime katlamajades, kus siis kliendid on väga hästi teadlikud, mis tootega oli tegemist ja need andmed lähevad kõik siis nagu ka sellesse toote registreerimisprotsessi ja jäätmete lakkamise protsessi sisse. Nüüd see projekt on hõlmanud väga palju partnereid ja eriti suured tänud kõigile, kes on panustanud siia ja me oleme kasutanud 2-sugust rehvihaket. Esimene 140 kasutasime selliselt, kus metall jäi sisse ja riiega ja meil olid väikseid komplikatsioone, aga just selle metalli osas teise partii 3. etapiks ostsime ilma metallita ja sealt kaudu toimus protsess ilma komplikatsioonideta. See partii tuli konkreetselt Rootsist, et
nüüd ma arvan, et edasiseks on võtmesõna siin jäätmekäitlusorganisatsiooni või tootjavastutusorganisatsioonide koostöö, kes siis täna omab seda raha, mis on 120 € tonni kohta ja ma arvan, et meil on olemas lahendus, kuidas probleem lahendada. Ehk meil on võimalus probleemi asemel. Aitäh! Aitäh, Veljo. Ma tulen siiapoole siis. Okay. Ma lähen puki taha. Et just. Et siis niisugused uudised meilt. Tegelikult ma võib-olla lisaks siia nii palju, et peale selle, mis sa juba rääkisid, meil on olemas ju ka võimekus ja võimalus põletada vanarehvi haket Iru jäätmepõletusplokis. Nii et selle seadme tootja andis meile sellise numbri ette, et kuni 2% sisendkütusest võiks see olla. Me tegime tööstuslikud katsed ja me nägime, et me suudame jääda jäätmepõletusplokile kehtestatud väga karmide heitmed piirnormide piiridesse kuni 2%-lise rehvihakke lisamisega, mis tegelikult tähendab võimekust Irus põletada kuskil circa 5000 tonni aastas umbes. Kuni 5 vist. Jah. Ja muidugi enne, kui me läksime nende küllaltki kulukate ja suure väljakutsega tööstuslike katsete juurde, me tegelikult ju tegime need samad rehvihakke katse, pürolüüsi katsed tegime ju ka Tehnikaülikooli laboris. Ja. Nii et jällegi hea näide, kuidas koostöös ülikooliga me jõudsime siis nii-öelda laborifaasist, jõudsime tööstusfaasi. On ju? Täpselt, jah. Ega me üldjuhul teeme enne alati mingi sellise etapi, kus me veendume, et asjad toimivad. Aga küsimused, palun. Ikka tohib. Palun, Arvo. Arvo Ots, Tehnikaülikool. Arvo Ots, jah. Professor. Mul on selline küsimus, et siin oli juttu sellest, et kui me põletame 8. plokki suhtegaasi, siis hoiame justkui kokku 100 000 tonni tuhka, saame vähem. Ma ei oska seda mitte kuidagi lahti mõtestada. Kas see tähendab seda, et kui me seda gaasi üldse ei põletaks, siis tekib see 100 000 tonni, aga kui me seda gaasi toodame põlevkivist, siis tahtmata, aga sellega käib ju tuha kogus kaasa. Kuidas mõtestada lahti see 100 000 tonni tuhka vähem või kokkuhoid, kuidas seda asja nüüd nimetada? Ja ma arvan, et me võime siin vaadelda seda olukorda, kus me siis ikkagi tolmpõletuskatla asemel nagu kasutame seda keevkihtkatlas. Olukorras, kus siis nagu turud on väga kõikuvad ja me selles madalas turu olukorras oleme tootmas märksa efektiivsema katla kaudu. Ja. Tegelikult ma arvan, et siin on võib-olla see mustkunst tehtud, et eks ole, põlevkivigaas tekib ju, eks ole, õli tootmisel ja nüüd on siis võimalus, et mis selle gaasiga edasi teha, et kui sellest gaasist toota elektrienergiat hiljem või konverteerida, suruda ta kokku bensiiniks näiteks, nagu siin räägiti, eks ole, siis selle nii-öelda järgneva produkti tootmisel enam ei ole täiendavat tuha teket, aga ma ei oska ka sulle niimoodi otse vastata. Äkki see on hea teema, kus sa meie arendajatega saad laua taha istuda ja rääkida see asi lahti. Ja. Räägime sellest 15%. Veel? Küsimusi rohkem ei ole, aga mina küsin sinu käest küll ühe küsimuse, et Veljo, kuna sa juhid nagu seda nii-öelda alternatiivkütuste nii-öelda kogu selle paleti kokkupanekut, kus sa näed kõige suuremat probleemi seal näiteks edasiminekul? No jah, ega see ongi, et see peab väga teadmistepõhine nagu lähenemine olema, et seda juhuslikkust on meil niigi liiga palju, et see peab olema läbi katsetatud, et kõik see, mida sa kokku segad ühes või teises võtmes, kas siis põlevkivi kaloorsust arvestades või paned sinna õhku või turvast või hakkepuitu, et
et sa tead täpselt, mis juhtuma hakkab peale seda, kui selline segu on protsessist läbi käinud. Ja see efektiivsus on nii-öelda majanduslikus võtmes on ainuke märksõna efektiivsus ja see teadmine, et sul ei juhtu midagi juhuslikku protsessis lõpus. Et see on nagu, ma arvan, ja Eesti Energia on väga pikalt tegelikult katsetanud. Tegelikult on väga pikalt nagu mõeldud, arutatud, analüüsitud, uuritud ja võimalus ja ka edasi mindud efektiivsuse suunas. Aga võimalus on veel pöörata veel peale ja teha see nii-öelda lõplik, väga üksusepõhine lähenemine ära. Aitäh, Veljo! Aitäh!